Cov phooj ywg, peb nyob Npis Ntxwg ke, muaj kab mob ces peb ua tsis tau hauj lwm li na. Ke, nyag nwb muab faib cov no peb noj na. Cov phooj ywg pom pom, ob hu mias, tseem ntsiab ne, niab mas ne, ib thauv roj. Hnub no yog mus 2 thav 9 na. Peb tsuas npis ua zaub peb noj mus hais na. Peb nyob Npis Ntxwg peb tom nqaij os. Ntawm no yog zaub pob, peb tab tom hau ua kua. Peb nyob Fooj. Ib pliag ua tau siav kuv li rov qab. Sij hawm no peb los li no. Cov no muab cov taub no ua cas? Sij hawm no ces ua los li no na. Peb nyob nyob txom txom nyem li no xwb. Peb tej cov kwv tij txiv tub xwb. Tsis muab lawv no fais kuv has npuab tuaj muab peb caj mus nkawd koj tuaj lees them nyiaj peb suav dlawg mog. Ob thoob pem ob thoob dej. Tus no yog peb tus kwv tij. Sij hawm no ces peb ua tau li no na cov phooj ywg na. Cov no yog peb cov yim yim rab peb nyob nram Npis Ntxwg peb ntev ntev lawm peb lam hau ib pas npias los yog ib pas dej ua si. Sij hawm no ces peb ua tau li no na. Cov no yog taub daj, cov no yog nqaij, cov no yog zaub xwb na, thiab ob peb fwj npias xwb. Peb tib cov yawm yij dab nyob ke xwb na. Cov phooj ywg na, los nrog peb koom kev lom zem sij mus hais tas tsis na. Sij hawm no ces peb ua tau li no ces peb thov caw nej cov phooj ywg nyob saum huab saum cua los yog nyob saum Facebook los yog nyob teb chaws twg los sawv daws los peb nyob lom zem sij yom. Sij hawm no ces peb ua tau li no xwb na, peb nyob nram Npis Ntxwg ces peb nyob txom txom nyem ces peb ua tau li cas no li cas xwb na cov phooj ywg na. Kuv liag tus laus hlo na. No yog peb, faib npias haus na mog, npias na. Kuv tij kuv tseem muab npias rau cov kwv haus na. Cov no yog npias na. Nov qab tsu npias. Sij hawm no ces peb ua tau no ces peb thov caw nej cov phooj ywg sawv daws los na. Peb nyob tib cov zoo, nyob txom txom nyem xwb cov phooj ywg. Tsis muaj dab tsi peb tsuas nyob li no, noj haus li no xwb na cov phooj ywg na. Npias na, mog no na. Lub xwb kuv vij mob kuv vij, tom xwb peb mus ntshav ntshav tom no, ntshav los me quav nyias zoo mog, haus npias nyob los ib lub hlis ho 20 hnub. Kev ho ntej, kev ho ntej. Mời cov phooj ywg sawv daws na. Mời cov phooj ywg sawv daws. Saib na, Peb li no xwb na cov phooj ywg na. Qhov tej nej los koom peb na cov phooj ywg na. Peb ntim plaub ntim, peb noj ob ntim. Ob ntim mov ntsa. Peb li ob ntim mov hab tau noj. Peb haus npias qab tiag cov phooj ywg. Nyob khoob mas thaum kuv tsev mus ua nuv, ob ntim twb noj tsis tag, tsis noj ntau tsis tag. Kuv yog nyob khoob me me yog koj pom no yog cov kwv qab lus. Peb kuj mov tsawg tsawg kuj noj peb ntim ntim. Mam tag kawm peb ntim xwb lauj, peb ntim kuv tsis ib yam koj hais tsis yog hais tias ntim puv puv. Ib tug, ob tug, peb tug, noj ntau mus tsawg noj tsawg. Plaub tug na, peb tsib tug nyob, peb tsib tug xwb cov phooj ywg. Muab npas muab nkwm, muab npas muab haus peb npas muab nkwm rau puas tau. Nyob kis loo keb li puas tso tsem tag tag. Ob pav. Dev theem tsis muaj nyaj nyiaj tag lauj, haus dlua.